Jasa layanan penukaran duit pecahan di sepanjang Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah sudah mulai terlihat sejak pertengahan Ramadan 1444 Hijriah. Seakan sudah menjadi kebiasaan, jasa penukaran duit ini sudah biasa ada jika di bulan puasa. Namun di tahun ini, warga nang menukarkan duit pecahan menurun drastis dari tahun-tahun sebelumnya. Jasa layanan penukaran duit pecahan di sepanjang Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah sudah mulai terlihat sejak pertengahan Ramadan 1444 Hijriah. Seakan sudah menjadi kebiasaan, jasa penukaran duit nang dilakukan warga ini sudah biasa tumbuh jika di bulan puasa. Suryadi, sasorang jasa pelayanan penukaran duit pecahan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu, 15 April 2023 memadahkan, warga nang menukarkan duit pecahan di tahun ini menurun drastis dari tahun-tahun sebelumnya. Karena biasanya, setengah bulan menjelang Lebaran, warga banyak nang singgah menukarkan duit pecahan, namun tinggal beberapa hari sebelum Idul Fitri, penukaran duit masih belum ada peningkatan. Menurut Suryadi, biasa duit pecahan nang paling banyak dicari warga adalah nominal 5 ribuan, sedangkan jasa penukarannya hanya sebesar 10.000 rupiah dalam 100.000. Namun demikian, mendekati Lebaran, biasanya jasa penukaran duit pecahan akan mulai dinaikkan hingga 15 persen, tergantung dari persediaan duit pecahan nang mereka miliki. Nih, seminggu lagi handak hari raya nih, kayapa mungkin jasa penukaran duit pecahan nih, Paman? Ya, tambah rame aja pang. Ya. Paling banyak berapa gitu? Yang dicari lah, paling banyak. Banyak dicari. 5 ribuan pang lah. Inggih. Jasa penukarannya berapa? Kalau 100 tuh 110.000. Nggih. Nah, kalau segini 100. Jar pian tadi ada kenaikan tuh kalau jelang hari raya. Ini mungkin ada kenaikan, mungkin lah ada kenaikan biasanya. Kalau nya stok sudah menipis, nah bisa naik gitu. Biasa sampai berapa biasa, Paman, jasanya? Persen. 50, siapa? 15 persen. 15 persen, inggih. 15.000. Kalau nya kemungkinan, tapi kalau masih banyak ya kada, tetap segitu aja. Inggih. Oke. Suryadi berharap warga bisa menggunakan layanan jasa penukaran duit ini karena mempermudah warga mendapatkan duit pecahan nang diinginkan.